puta. Y yo dije, qué boludo, y la puta madre que te parió. ¿Cómo es, Ramiro? Oye, no, ya me voy a dejar porque si oye. ¿Dónde vas? No vuelvo bien porque luego se me salen las voces como las guitarras viejas y me oyen. Pues ya te escucharon, ya te escuchó Gladys, ya te escuchó Delfino, ya te escucharon todos. Y ya mejor no me digas, ya se me iba a chispotear decir algo.